放松，放松， relax, 放松，放松的近义词是松懈，松懈。放松的近义词是放宽，放宽。放松的近义词是松弛，松弛。放松的近义词是缓解，缓解。放松的近义词是舒缓，舒缓。放松的反义词是紧张，紧张。放松的反义词是绷紧，绷紧。放松的反义词是严厉，严厉。放松的意思是减少对人或事的控制和关注。It means to reduce control and attention over people or things. 关于员工纪律问题，公司表示不会放松管理。关于员工纪律问题，公司表示不会放松管理。关于员工纪律问题，公司表示不会放松管理。Regarding employee discipline, the company stated that it will not relax its management. 出国旅行时，切勿放松警惕。出国旅行时，切勿放松警惕。出国旅行时，切勿放松警惕。Do not let your guard down when traveling abroad. 放松的意思是由紧张状态转化为松弛状态。It means to change from a state of tension to a state of relaxation. 别紧张，深呼吸几下，能帮你放松下来。别紧张，深呼吸几下，能帮你放松下来。别紧张，深呼吸几下，能帮你放松下来。Don't be nervous, take a few deep breaths, it will help you relax. 听音乐可以放松紧绷的神经。听音乐可以放松紧绷的神经。听音乐可以放松紧绷的神经。Listening to music can relax tense nerves. 到户外散步，呼吸新鲜空气，可以帮助我们放松身心。到户外散步，呼吸新鲜空气，可以帮助我们放松身心。到户外散步，呼吸新鲜空气，可以帮助我们放松身心。Taking a walk outdoors and breathing fresh air can help us relax. 飞，飞， Not. 飞。飞的近义词是不，不。飞的反义词是是，是。飞的反义词是对，对。飞的意思是违背，不符合。It means to violate, to not conform to. 不要参与任何非法活动。不要参与任何非法活动。不要参与任何非法活动。Do not participate in any illegal activities. 非的意思是错误，不对。It means wrong.
我们必须清楚地分辨是与非。我们必须清楚地分辨是与非。我们必须清楚地分辨是与非。We must clearly distinguish between right and wrong. 非的意思是认为这是不对的，反对，指责。It means to consider something wrong, to oppose, to criticize. 他口是心非，嘴里所说的和心里所想的不一样。他口是心非，嘴里所说的和心里所想的不一样。他口是心非，嘴里所说的和心里所想的不一样。She was being hypocritical. What she said didn't match what she thought. 他的自私行为难免引人非议。他的自私行为难免引人非议。他的自私行为难免引人非议。His selfish behavior inevitably draws criticism. 非的意思是表示否定的判决和断定，相当于不是。It means to express a negative judgment, equivalent to no. 我问他，我们什么时候出发？他却告诉我，今天天气很好，真是答非所问。我问他，我们什么时候出发？他却告诉我，今天天气很好，真是答非所问。我问他，我们什么时候出发？他却告诉我，今天天气很好，真是答非所问。I asked him when we were leaving, but he told me that the weather was nice today, which was a completely irrelevant answer. 我跟他非亲非故，既不是亲人，也不是朋友。我跟他非亲非故，既不是亲人，也不是朋友。我跟他非亲非故，既不是亲人，也不是朋友。I have no relation to him, we are neither relatives nor friends. 非附加在名词、名词性短语或区别词前，表示不属于某个类别。It is added before noun, noun phrase, or distinguishing word to indicate that a word does not belong to a certain category. 这些都是非卖品，只提供参观。这些都是非卖品，只提供参观。这些都是非卖品，只提供参观。These items are not for sale. They are only available for viewing. 金属是两导体，而非金属通常不导电。金属是两导体，而非金属通常不导电。金属是两导体，而非金属通常不导电。Metals are good conductors, while non-metals are generally non-conductive. 非的意思是表示否定，相当于不。It indicates negation, equivalent to no. 他凭借勤奋和坚强的毅力，取得了非凡的成就。他凭借勤奋和坚强的毅力，取得了非凡的成就。他凭借勤奋和坚强的毅力，取得了非凡的成就。He achieved extraordinary success through diligence and perseverance. 非的意思是表示必须、一定。It means must or certainly. 想要取得好成绩，非下苦功不可。想要取得好成绩，非下苦功不可。想要取得好成绩，非下苦功不可。To achieve good results, one must work hard. 这个会议很重要，非你去不成。这个会议很重要，非你去不成。这个会议很重要，非你去不成。This meeting is very important, you absolutely must attend. 非指非洲。It refers to Africa.
非洲是世界第2大洲，仅次于亚洲。非洲是世界第2大洲，仅次于亚洲。非洲是世界第2大洲，仅次于亚洲。Africa is the world's second largest continent, after Asia. 肥，肥。Fat. Fertile. 肥。肥的近义词是胖，胖。肥的反义词是瘦，瘦。肥的意思是指含有大量脂肪。It means that it contains a lot of fat. 这只猫长得很肥。这只猫长得很肥。这只猫长得很肥。This cat is very fat. 肥的意思是肥沃。It means fertile. 这片土地肥美。这片土地肥美。这片土地肥美。This land is fertile. 这是一块肥土，非常适合植物生长。这是一块肥土，非常适合植物生长。这是一块肥土，非常适合植物生长。This is fertile soil, perfect for plant growth. 肥的意思是使肥沃或肥胖。It means to make fertile or fat. 河边的泥土可以肥田。河边的泥土可以肥田。河边的泥土可以肥田。The soil along the riverbank can be used to fertilize the fields. 肥的意思是肥料、粪肥、化肥。It means fertilizer, manure, chemical fertilizer. 农作物每3个星期施肥一次。农作物每3个星期施肥一次。农作物每3个星期施肥一次。Fertilize crops every 3 weeks. 肥的意思是通过非法手段致富。It means to get rich through illegal means. 它损害公众的利益，而肥了个人。它损害公众的利益，而肥了个人。它损害公众的利益，而肥了个人。He enriched himself at the expense of the public interest. 肥的意思是指待遇优厚、额外收入多的。It means that the treatment is generous, and high additional income. 这是让人羡慕的肥缺。这是让人羡慕的肥缺。这是让人羡慕的肥缺。This is an enviable, lucrative position. 领导给你这个肥差，你好好干吧。领导给你这个肥差，你好好干吧。领导给你这个肥差，你好好干吧。Your boss has given you this cushy job, so do a good job. 肥的意思是指衣物等宽大。It means that clothing, etc., are loose. 这条裙子的腰部太肥了。这条裙子的腰部太肥了。这条裙子的腰部太肥了。This dress is too baggy at the waist. 谢谢观看。